Muna-una ya po kita inakman na kablawan na isang sangayan nga bisita when no agsarita itatang rabi the God-fearing Chief Executive of the town, the Honorable Maximo Dahilig Kayigal. Palagpakan tayo na po. Then kastamet iti si Bubukel nga pamilyana. At dito ya po ti Federated President ti kababaihan ni Mayora Jaisel. I think at dapay ni Doktora ni Miko Ken Kastamet dito Vice President ko iti Liga ng mga barangay ni Apo Kapitan JM. Di may kadwa nga mapili the Honorable Alwin G. Rubio ken Nikati iti anak mi iti kasar iti apo nga Sangguniang Bayan iti subungadak madamang agsarsarita ni Apo Vice Mayor ket nangigak nga nag-roll call itatayan. Kaya tayo na ni Compadre Glenn, itay nagsarita ti District Counciloryo nga no adda saan nga nebaga ni Apo Vice Mayor being the Vice Mayor and Presiding Officer iso na nakuan iti Maginbasol. Iso nga saan kon ulitin nga roll call and Apo digiti kadwami. Ngem iramraman ko Apo nga kablawan dagiti kakadwami nga kakapitanes nga halos at dadaamin ditoy paragsakan na kapo ti sumungadak makitak Apo iti kaado iti tao nga umay makipagragsak iti daytoy lumampay agtutudo ket adda kayo amin ditoy Apo nga bumarangay iti daytoy nga intayo panagpiesta ken kastamit Apo nga nakablawan digiti Apo nga babalik bayan digiti agapo DJ Hawaii itatay panagsalami nakitak the Mr. and Mrs. the Major ko nami tadati nga kadwak nga nagkapitan iti naglablabas niya Apo Major Kapitan Ansing Apo dito ni Mr. and Mrs. palagpakan tayo ni Dapo digiti Apo nga balik bayan ken customer DJ Cap Abay ko itatay ti balikbayan nga naggapo DJ Australia ni Compadre Tony Franco. Apo nagpakantay mo na po at DJ, nagsasarita kang ngamin. Iti kalma na po. Ado, tagiti banag nga nagsasarita kami, di nakita kami DJ munisipyo. So Apo nga balikbayan nga saan may naganan, digiti Apo nga bisbisita, digiti Apo nga barangay officials, iti deti nga barangay nga idadaluan ni Apo Kapitan Stanley. Kaya digiti kagawad na digiti Apo nga SK officials nga nagsala itatay kaya timpakita damanen iti kinalaigda nga idadawluan nga Apo SK Chairman Dayan Ednilaw na kayo Apo nga kabarangayan ragopen kayo na Apo nga kablawan iti nambag nga rabi kaya naragsak ngayon kayo panagpiasta kasta na pag-aapo ni Apo Vice Mayor Alwin Rubio itatay nga masapul iti panagkaykaysa na pinagtikinunos tayo amin nga umili iti ili nga bado. Nadakamat Apo itatay, ti may panggap Apo iti proyekto nakapinpintas kung nakatado. Dagiti proyekto nga iti Apo iti gobyerno lokal tayo. Kaya digitoy nakita yo Apo digiti nga pagsayatan tay ko na ni Apo District Councilor yo itatay ni Apo Sangguniang Glenn nga idi naglablabas nga panawen idin unami I think ti pelang kadwag ng kapitan ito idi ni Apo Kapitan Salon ni Apo Kapitan Palapok sa Apo iti Apo ti nakadkadwag Apo dito idi aya ket awan pay iti kastoy iso nga nagtudon agtataray Apo itataon nakastang nga piyesta. Kaya no lagi po tayo Apo, digijay nga panawon ket awan pay iti kwarta tayo. Isod ka po lang itata, manipot iti 2014, nag-release Apo iti Republic, iti RA 7171, wano tayo kung kuna tayo nga excise tax, tobacco excise tax. However,
2014 pero a 180 implementation na. First implementation was 2016 just after the election and iti may patugaw ni Apo Mayor Maximo Dahilig kay God. Isod kapag na makita yu Apo nga ti commitment ti LGU itata ket milyon ti umay nga proyekto iti kada barangay agsipod kada ito'y pundo Apo manipod iti tobacco excise tax. Yan. Dahil kaya't nangasawa na po, dahil ito'y kwarta tayo nga taga-away. Wano kwarta, dagiti agmulmula iti tabako. Ilang roll me ijay LGU, ket tay mangidayday, no ana nga proyekto iti pamanana babaen, iti panangi tandudo, wano pinangi request yu Apo, iti barangay ken ni Apo Kapitan, iti mangitakder ijay munisipyo, santo itakder mo Apo ni District Councilor yo. Kaya so nga, nanginggan niyo Apo, te panagsarita ni Apo Glenn, tatay, nga no anyaman, di iti request, wano kayat yung nga may danon nga proyekto, tumanon to, ijay sanggunyan bayan, ijay nga pagsaritaan, kit ijay to, nga may dayday, no kasano Apo, iti pan nakabingay, iti tobacco excise tax, wano Republic Act 7171. So kapawan kadati Apo, we encourage iti Apo nga agtaltalo wenno pada nga agtaltalo wenno agmulmula iti tobacco. Tapno ti kasta iyad adayo ken masapol nga rod nga agtitinulong ket adupay iti imula tayo tapnon adupay iti umay nga pondo para iti local government wenno ili tayo. Dito Apo, makita yung unay, iti nagdumaan na, compare iti past administration and to the present administration. Iti unanang administrasyon na po, manipod, kini Apo Mayor Bautista, Jimmy Ranyat, Tomas Toralba, and Arlene Toralba. Awan Apo, iti RA 7171. Awan iti kwarta, iti LGU, during those days, mapantayo laeng agpalpalama, ijay national government idi. Nang runapay, those years, Apo, ket ti probinsya tayo ng Ilocos natin is always on the opposition side. Kaya, haanda tayo kay kayat ijay national government idi. Isot gapo na nga nakakaasi, iti sitwasyon tayo during those years, Apo. But this time, babaen Apo, iti panakay parwar, iti Republic Act 7171, iti tobacco excise tax. Ngay so Apo, ikadakkelan nga paggapgapuan, iti pundo para iti local government. At dito unay, sa gapuna, nga babaen iti liderato ni Apo Mayor Maxi, ni Apo Vice Mayor Alwin. Again, dadawatin ni Apo, iti agtultuloy nga suporta, ken panangpado tayo, iti panagmula tayo, iti tobacco. For the others, non-tobacco farmers, kasala kumaapo, digitay tilang imulmulo na, ken dagitay para laeng iti bagas, no pagay, no pagay. May ramraman tayo Apo. Gapu kadigiti agmulmula, iti tobacco. So, kaya't ning asawan, titinulong tayo, masapol nga rod nga nayunan tayo pay dagiti imula tayo nga tabako tapnon ti kasta at adon tumanen iti napintas nga kalsada tayo at adon tumanen iti umay nga proyekto iti barangay tayo until nga makumpleto amin digiti kasapulan tayo iti barangay then mapantay dumuten iti napinpintas nga grado iti munisipyo tayo until nga tumanon tayo met kuma akas maysa nga syudad iti ili wenno iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. So babaan kata kayo Apo, we shall Lord, the farmers and the tobacco planters. Because of this, these are your money and not a money of the LGU. Da kami Apo, kikitaan milaan ti distribution Apo, digitoy nga kwartayo saan nga kwarta iti siya sinuman nga agserserbi iti uneg dili. Again, in behalf of our family, my family,
the Apo Provincial Treasurer, my wife, and my son and daughter, our INEC Director, idanon ko mamin Apo, iti panang kablaw, may kada kayo, a happy Fiesta to all of you. Thank you and good evening. Once again, Honorable ABC President Virgilio Calahate. Thank you very much, sir.